Keere lossinoonni ayirradda ataanonkenna harunsaanonke barraho Sidaamu televizhiinenni noonke odoo haa'ne shinqoommo odoote ledo keeshsheemmo ani Indiriyaas Baqqaliho. Qansootunnita sagalete wowe buuxisisate gatu qasiissonni late afamanno gidi gumi naadisiisannoha ikkinota Arsi zoonera gatu qasiisonni latino irsha towaattino qoqqowubbate pirezidaantooti xawissu. Konne rosicho noo qooxeessubba massatenni loosu aana hosiissannotano coyidhino. Deliil Qaasimihu Faanunna ETV taje kule odoo qixxeessino aananno garinni shiqishanno. Gibrinnu loossa yannate latishshu hayyonni dukkisamatenni laalchimma lossanna qansootunnita sagalete wowe buuxisate gobba amaddinno qara hajooti. Konnirano sa'u shiima yannubbara konni aana illachishatenni loonsoonni loossa guma leellisha hanaffino. Konninnino mitte ikkitinoti Arsi zoonera gatu qasiisonni latinno sindete laalchooti Xaphoomu ministerichi Abiy Ahimedihu massagonni Addi addi qoqqowubbate massagaanonna jajjabba loosu sooreeyyera Oromiyu qoqqowi pirezidaantichi kalaa Shimellis Abdiisihu sai diro amandoonni mixonni bocu aleenni ikkitanno irshubba gatu qasiisonni loosantanno assinoonni yee, tenne hayyonni loonse afi'noonni gumi gobbanni sindete huuccatto gatisara dandaanno kaayyo leellishanni noota buuxisino. ስንዴ 900 ሺህ አካባቢ ነበር አምና ያመረትነው። ዘንድሮ 1.2 ሚሊዮን በዚህ መልኩ ተሰርቷል። Sai diro honse xibbe kume hektaare laashshinoommo. Tayxee diro mitte bixxille lame miiliyeene hektaare baatto konni garinni latinsoommo. Konni giddonni sette xibbenna tonaa lame kume hektaare gatu qasiisonni latinsoommote. Kunino xibbunni lamalayina shoole angaati yaate. Togoonni loosi'ranke niri laalchiwiichinni lemina shoole anga xibbunni leddannonke. Dirrate loosantukkinni qatume keeshshitino irshu baatto konni garinni guma leellisha hanafase gobbate gede lowo soorrooti yiino Amaaru qoqqowi pirezidaante Dokter Yileqaal Keffialehu, Gobbate gede baalante laashshinanni qooxeessubbara hala'la hasiissanno rosicho ikkasi kulino. የግብርና ቴክኖሎጂ ትራክተር፣ ኮምባይነር እየተጠቀሙ መሆኑን አይተናል። Dooramino wixa giwirinnu tekinoloje, tiraaktere, kombayinere horoonsidhanni nootaati la'noommohu kowiicho. Kuni lawishsha ikke Itophiyu gibrinnira kao ikkanno. Konne lawanno looso ninke qooxeessirano tuqisate wo'naalleemmo. Taalo gibrinnu polise amadase handaarunni togoo guma abbate jawu qeechi noota xawisinohu Sidaamu qoqqowi pirezidaante kalaa Desti Ledamono, konne rosicho adhatenni qoqqowoho loosate kakkainota xawisino. የግብርና ልማት እንቅስቃሴውም ከፖሊሲ ጀምሮ ትክክለኛ አቅጣጫ መሆኑና Gibrinnu latishshi millimmo poolisetenni hanafe taalo raga amadase xawunni tittirrirono maala'lisanno guma illenkenni la'noommo. Konne qarqaranke adhine mittu garinni halashshate kakka'noommo. Wodiidi qoqqowi pirezidaante kalaa Ristu Yirdahu gobbate gede noo jiro horonsi'ne guma borreessiisate murcidhino massagaano hasiissannota xawissino. Qoqqowoho laashshinanni baattonni xibbe onte onte kumi hekitaare baatto gatu qasiisonni lattannoti yiinohu kalaa Ristu, towaanyotenni rosicho adhatenni roore halashshate qixxaabinota coyi'rino. ይሄ አመራር ቁርጠኝነት የአመራር ውጤት ነው። በሀገር ደረጃ ደግሞ Kuni la'neemmohu massagooshshu murci'raanchimma gumaati. Gobbate deerrinni sindete aana maala'lisiissanno soorrono dagganni no. Qoqqowinke gedeno shiimunni hananfoommo, halashshineno ha'neemmo. አድርገን እንሄዳለን። በእኛም ክልል Deerru deerrunkunni afantanno amaalete minna daga kayissannota latishshunna danchu gashshooti xa'mubba aana illachishshe loosa hasiissannota qoqqowu amaalete mini qara songaafitte Baabba Faantaye Kebbedeti egensiissu. Qoqqowu amaalete mini Hawaasi quchumi woraddatenna quchummate amaalete minna mittimmate hasaawa battala harisino. Sisaye Kebbedehu odoo qixxeessino. Hasaawu battala massagginoti qoqqowu amaale mini qara songaafitte Baabba Faantaye Kebbedeti, amaalete minna daga uyitinonsa eeggo ragunni fula hasiissannota xawissino. Uyitinonke eeggo jawu duqqine hee'noommota baalunku mittimmatenni afatenni layinki songaafe calla ikkikkinni ogeeyyete ledo mitteenni halamatenni daganke ledo assineemmo bare hala'lado kalaqatenni daganke danchu gashshooti qarra ku'litawota bare kalaqatenni noonke amaalete minira uyinoyinke qeechinke noonke timo baalantanni hiitteeti yaannoha shelfete worreemmoha ikkikkinni amande kiirre loosatenni daganke kassimma agarsiisa konni miniwi agarantata seekke afa hasiissaankete. Sa'u yannubbara amaalete minnira uyinoonni qeechi woffi yino yitinoti songaafitte, kuni laooshshi soorramara hasiisannotano huwachishshino. Amaalete minira uyinanni amanyooti, uyinanni ayirrinyi shota leellinotaati keennoommohu. Amaalete mini baalante loossara aliidihooti. Aliidimmasi deerrinni kayinni uyineennasi dagate hororanna dagate assinannirichira illacha tuge loosate doon la'nummo wote woffi yinote la'noommo. Konne woffi assanna jawaachisha ninkewi agarantata seekke afa hasiissannonkete. Haaro uurritino mootimma qote ikkite deerru deerrunkunni afantanno amaale minna daga kayissannota latishshunna danchu gashshooti xa'mubba aana illachishshe loosa hasiissannotano Faantaye buuxissino. Amaalete minna kaajjitenna ikkadimmatenni loosonsa gumultanno assiisate fayinaansete widoonni xaaddannonsa qarrubba tidhantara hasiissannotano beeqqaano coyidhino. Albaanni qaale e'nenke ka'ne laafinse agurreenna ninke woqasammayi sa'noommotinna serkulaarete cimmire dabdaabbete eeli geya dirrinsinkero ninkerano aqime heedhanno. Wole borro minna gotti assine hee'noonni yannaati nooti. Looso loosate uyinoonni dino. Amaalete mini maniicho kaajjinshanni ise huucci'neemmo yinanna xa lee sayikki agana iilline ka'noommo yaate keenote. Mitto assinummokki kuni coyino tidhama hasiissa. Mootimmate loosaasine noonsa egennonna dandoonni dagansa halaalunni owaatte gobba amaddino jireenyu widira assinanni reekkama halaalunnita assa hasiissannota Cuukkote woradi gashshooti egensiisi. Woradaho dagoomitte owaantenna mannu jiro latishshi borro mini 2013 maarote diri looso keene albisa ikkitino ogeeyyeranna loosu minnara afansha aate amanyoote harisino. Ledonniti tittirote odoo noonke. Baadiyyete olluubbanni kayse woradaho afantanno loosu minnara dagate owaataano 2013 maarote diri loosu keeno assineenna daga halaalunni owaatte dancha guma maareekkisiissino lemiina onte loosu minnanni fultinori kiirotenni lamalayina onte loosaasinera egennamanniha tajete woraqatanna afansha uynoonni. Wodhonna biddiissa agadhatenni halaalu owaante dagate aate ragaanni luphiima guma maareekkisiisse afansha adhitinori Dagate horonsi'raanchimma balaxisiisse loosansanni uynoonninsa afanshi albillitte roore loossanno gede kakkayisannonsaha ikkasi coyidhino. Irshu handaari widoonni duucha loosu gimbaare heedhanno. Tittirshunni looso massagate ledo amadaminorinni looso marra'nanni keeshshinoommohu. Konne baraarsha afi'reemmo gede korkaata ikkinorichi sa'u yannara konne looso konni garinni massangoommoreeti. Kaimaho ikkawo yitaati nooe. Aantete kayinni roore gumaamo ikkate kakkayisa yitawo iminate heedhae. Albaanni loosayi daammohunnira uyitinoe afanshira lowohunni galateemma. Konni kawa kayinni kawiinni roore kaentinni daga'yara owaante aate hagiirru macciishshamae. Woradu dagoomitte owaantenna mannu jiro latishshi borro mini sooreessi kalaa Girmi Yohaannisihu, borronsa mini diru giddo shoole mixote illacha tuge loosanni sainori, dagate uyinanni owaante kasseenya buuxisiisa, loosu minnaha loosu xuka kaajjisha, Mannu wolqa woyyeessanna loosu minnaha loosinsa xuka keenate. Diroho loonsanni sa'noonni loosinni woyyaabbino soorro leeltinota sooreessu lede huwachishe, ikkollana wodhonna seeru gobbaanni loosaminoha baincho assooshshe gargaratenni ba'ara nooha haammata dagate woxe gatisa dandiinoonnita buuxisino. Tonaa sette ikkitanno seerimale deerru lopho shaarate loosooti loonsoommohu. Hakkunnino wode lamalate geeshsha kiirote ikkitaata seerimale qixire albaanni qaxarantinota mannu iima manna darrambe qaxarroyita rosu xa'maakki gari qaxarroyita shaarate loosooti loonsoommo. Konnirano mootimmate womaashsha ba''annoha lame xibbenna honsayina sase kume birra gatisate loosooti loonse sa'noommohuna mitiimmate gede ikkite loosinkera sarraaqe sa'inonketi seerimale qixire, seerimale deerru lopho, kuriuu xa yuummo hajubba mitiimmate gede ikkiteeti sa'inonkehu, kuriuu kayinni wiinamunni tirate loosooti loonse sa'noommohu. Woradunnihu qaru gashshaanchi kalaa Abebaayyo Beyyenehu loosaasinete assino hasaawinni, daga halaalunni owaantiro tiiu fooliishsho uytannota coyi're, albillitteno daga halaalunni owaatatenni gobba amaddino jireenyu reekko buuxisiisa agartanno gede sokkasi saysino. Mitte gobba Jirote yine hendeemmohu mannu wolqa ikkituro, mannu wolqa giddo rosewo manna ikkikkiro, rosewo manni afi'rino egennonni, noosi bilchaantenni dagasi halaalunni owaante ee, halaalunni macciishshe, hasiisaare asse, isi widoo agarrannire loosaa wote gobba hakka woyte lophitanno yineeti hendannihu. Gobbanke jireenyuwa gadhara, gobbanke ga'labboyita ikkitara, gobbanke latishshuyita ikkitara Techo e'neemmo woyyo haaroonsi'ne ha'neemmowaati ikkaahu. Ledoteno, woyyaawino looso loosate hayyo woy Kayzenete qajeelshi bare qixxeessino. Kayzenete qajeelshi danchanna woyyaawino looso loosate, loosaasine loosu wodho lallawanna biddiissuwa agadhatenni dagate ikkado lifixanna ariittino owaante uytanno gede hende qixxeessinoonniha ikkasi senede buuxissino. Qajeelsha beeqqitino loosaasine uminsarano ikko woronsaanni massagganno ogeeyye halaalunni massagatenna loosatenni gobba amaddino jireenyu reekko sufisiisate qajeelshu egennote xuka ledannonsaha ikkinota coyidhino. Tenne gobbate ga'ma'nannita latishshu soorro albillitte sufisate ikkado mannu wolqa kalaqa hasiissanno daafo yawu ikkadimmate iima uyinanni qajeelsha ikkino daafo qajeelshu anerano ikko borrote mine yawu ogeeyye massageemmoha ikkate ogeeyye insati maftensa maatiro gideedensa maatiro affe hakkuyi gari tanqasaaqassaa gede anino afe Massagate dhuka jawaachishaa gede laeemmo. Loosu fooliishsho aana woyyaawinore la'nanni hee'noommo. Lallawu aana, qorichu aana soorraminore batinyereeti la'nanni hee'noommo. Bashsho ha'neemmo gari ikkikkinni federaalete kayse qoqqowuyi kayse woradu geeshsha uyineemmo owaante woxxe ikkitanno garinni fultinota wo'mado ikkitino garinni aate qixxeessaonke qajeelshaati yeeti assaweemmahu. Wedella addi addi loosu kaayyo kalaqo handaarinni horaameeyye assate illacha tuge loosanni afamannota Shabbadiini woradi gashshooti egensiisi. Woradaho 2014 maarote diro wedellaho loosu kaayyo kalaqate hajo la'annonsa bissa ledo mittimmate battala hasaawa harinsoonni. Teshaale Tunnushihu odoo qixxeessino. Wedellunnita miinju hoongi qarra tirate addi addi mixo fushshine loonsanni afammanni. Konni garinni Shabbadiini woradirano wedella loosu kaayyo kalaqo handaarinni horaameeyye assate baxxino illacha tuge loosanni afamanno. Sa'u yannara wedellaho loosu kaayyo kalanqoonnihunni daggino soorro naade aanteteno jawu loosi agadhannonke yiinohu Shabbadiini woradi layinki gashshaanchinna Irshunna kalaqamu jiro latishshi borro mini sooreessi kalaa Tesfaye Doorihu huwachishino. Sai diro sasu kuminna honsu xibbi layina ontu wedelliranna looso hoogginorira loosu kaayyo kalanqoye. Togo yeemmo woyte loosu kaayyo kalanqoye yeemmoti yannatenna seeda yanna loosiraati bandayahu. Yannate loosino seeda yannahu no. Mitu qaxarammayahu no, mitu umisira liqoo shiqinsheenna loosahu no. Liqoo xa'mikkinni egenno calla shiqinsheenna wole irko calla assineenna loosahu wedella kunni gari bande addi addi industirera qaxaramaa gede assine dureeyyete industirubbara shiqqe loossaa gede assine geeshshi wedella loosu kaayyo kalaqate wo'naalsha assinoonni. Sa'u yannara leeltino laanfe taashshatenni tayxe diro 6214 wedellira loosu kalaqo kaayyonni horaameeyye assate hasiissanno qixxaawo gundoonnitano buuxisino. Qajeelsha wedellu loose dandeemmo, hee'reemmo, diqaxarame calla ikkikkinni wole doogonni loose hee'reemmo yitanno hedo giddora daggukkinni loosu giddora eessinara wo'naalsha assa, qajeelshunni egenno amaddukkinni biddira liqoo aa kuriuu xe'nete yineeti keennannihu. Hattono gaammoye ogeeyye tenne handaarira gaammoye ogeeyye illachishshe eela koye loosu kaayyora tasamaara'ure liqoo adhiture irkisate akkawaawera noo xe'ne nooteeti keennohu. Tenne xe'ne xinqisiinse abbine tayxe dirinni kunni garinni hala'ladunni xe'ne hatte arramme tayxe baxxewo garinni illacha tunge loosa gabba'anke yine 6214 wedella looso hooggore bande yannateno seeda yannara loosirano eessineemmo yine mixo mixi'noe. Tenne mixo filate looso xaa saate hee'noommo saatera yannara umi wogga gundoommo daafo filate looso gundoe. Sai diro sasu kuminna honse xibbe aliidi wedella loosu giddora eessate mixi'ne addi addi handaarinni horaameeyye assinoonnita woradaho loosu kaayyo kalaqonna Interpiraayizete latishshi borro mini sooreessi kalaa Filiphoosi Woldemikaeelihu qaagiissino. Settayina sette perseente gumulleeti sa'noommohu. Woradu gede yaw konne looso lifixa ikkaa gede assate wedella fila hasiissa. Isilanchimmate filama hasiissa yineemmota hedote giddo worre balanxe filate giddoraati e'noommohu. Tayxe dirono quchumahonna baadiyyete loosu kaayyo kalaqate hasiissanno qixxaawo gundoonnitano lede huwachishino. Baadiyyete lame kumenna shoolliina onte wedellaati filate mixo amandoommohu. Xa hee'noommo deerrinni baadiyyete widoonni fila xibbe anga gundoommo. Quchumaho honse xibbenna tonaa shoole wedellaati filate mixo amandoommohu. Xa hee'noommo deerrinni lee xibbenna shoolina setteho. Hakkaanni laanfe noonke. Yanna dibarritinonke. Isono aantete fiineeti mucci assine gundeemmohu. Manufakcheringete widoonni addi addi looso kalanqeemmo handaarira lame xibbenna ontayina onte wedella loosu giddora eessineemmo yineeti hananfe hee'noommohu. Tini baalanti xaphi yitaa wote sasu kumi ali wedellira konne diro looso kalanqeemmo yineeti e'ne hee'noommohu. Hasaawu amanyooti giddo leeltinori mitu mitu hajo la'annonsa bissa wedellu loosu kalaqo handaarinni horaameeyye ikkitanno gede hasiissanno harunsonna irko assatenni qeechansa fultannota buuxissino. Alba hee'noommo rosichiwayichinni fulle ka'neentinni haaru garinni xaanni jammarre kunni lamu kuminna tonaa shoolu diri gedensaanni baxxewo garinni loosu giddora e'ne ka'neentinni kunni albaanni noorichi shiima rikiftete kalaqantaarichooti no. Kuri woxe adhitewori Interpirayizootaho egennote anje egenno cu'mishiishatenni konne woxe qolle galagale loosu widira wole wedella eessinannita kulatenni yannatenni woxensa qo'litanno gede ginizaabe ascabaxate loosooti loonsanni hee'noonnihu. Ayirradda daa''ataanonkenna harunsaanonke barra Sidaamu Televizhiinenni qixxaabbino odoo harunsitinta labbanno. Odoote ledo keeshshummohu ani Indiriyaas Baqqaliho. Gattino Sidaamu Televizhiine qixxaawo ledora dancha keeshsho ikko'ne. Ane widoonni keerunni.